ʻUa fārerei roa atu ʻo Hiti FM ia Fabiola Tupana, peretiteni nō te tāʻatiraʻa Faʻaʻā i te Rima Veʻaveʻa, e faʻahiti mai ʻōna i tōna parau, mai te mahana mātāmua i haʻamata ai ʻōna i roto i te parau nō te rimaʻī. Māuruuru maitaʻi Hiti FM te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na maitaʻi, ʻia ora na atoʻa te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei ia tātou i teie nei poʻipoʻi nei. ʻO vau iho nei, ʻo Tupana Fabiola vau, e peretiteni vau nō roto mai ia Faʻaʻā i te Rima Veʻaveʻa, e peretiteni atoʻa nō roto mai tāʻu nei tāʻatiraʻa Heitui i te Vai Anitea, e mano peretiteni atoʻa nō roto mai ia Tahiti te Rima Rau, e ʻoia atoʻa te tiʻa o te rimaʻī i roto i te tōmite a te faʻaʻapu nō Pōrīnetia nei, e i roto i teie nei mau tiʻaraʻa tāʻu e mau nei, ʻua rau te mau tāʻatiraʻa atoʻa tāʻu e fārerei nei, e fāriʻi nei, e ʻimi nei te rāveʻa nō rātou, te parau hoʻi ra nō te haʻapiʻiraʻa te mau ʻohipa rimaʻī atoʻa. Nō reira, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa, te tahi atoʻa tā hinaʻaro nei e faʻatiʻatiʻa riʻi i tō tātou tōʻu nei parau, te ʻōmuaraʻa mai i roto i tōʻu oraraʻa, e vahine nira ʻahu vau, e muri mai reira, ʻua ʻimi te rāveʻa, ʻia nehenehe ʻia faʻanuʻu faʻahou te parau nō te ʻohipa i mua, e te reira matahiti, e matahiti 2010, i ō mai ai au i roto ia Faʻaʻā i te Rima Veʻaveʻa, e tē vai ra tāʻu tāʻatiraʻa, mai tāʻu hoa, i roto i teie nei ʻāmuitahiraʻa, ʻua rau atoʻa te mau ʻohipa atoʻa e haʻapiʻihia nei, e hoʻo-atoʻa-hia nei, i roto i teie nei ʻāmuitahiraʻa, i roto i te ʻoire nō Faʻaʻā. E te matahiti 2015, i peretiteni mai ai au i roto i teie nei ʻāmuitahiraʻa nō Faʻaʻā i te Rima Veʻaveʻa. E ʻo tā e haʻamāuruuru maitaʻi nei te mau tāʻatiraʻa atoʻa, tae noa atu te tāvana o te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻoia tē pāturu maitaʻi mai iāʻu i niʻa i teie nei tiʻaraʻa tāʻu e amo nei, peretiteni nō Faʻaʻā i te Rima Veʻaveʻa. E i roto i terā matahiti mauhia mai teie nei tiʻaraʻa, tae mai i teie mahana, mea rahi te mau ʻohipa atoʻa, mau tāpura ʻohipa, ʻo tē faʻanahohia mai e au e tae noa atu tāʻu nei tōmite, te parau hoʻi nō te faʻaʻiteʻiteraʻa, te parau nō te faʻatianianiraʻa i tā mātou nei mau ʻohipa rimaʻī atoʻa, e rau noa atu te mau ʻohipa atoʻa o tā mātou e rave nei, e ʻua riro te reira e manuia i roto i teie nei peho tō mātou. Mai teie mahana, tē vai nei teie faʻanahoraʻa te parau nō te hōroʻaraʻa i te ʻite i roto i te mau taʻata atoʻa e hiaʻai nei i te haʻapiʻi rātou i te parau nō te ʻete, e ʻua riro atoʻa te reira e manuiaraʻa rahi i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa, te parau nō te ʻete. Nō te reira, tātou e faʻaroʻo mai nei, te tahi noa poroʻiraʻa i tō tātou feiā ʻāpī, nō te mea rave rahi taʻata tē parau nei ʻaita e ʻohipa, ʻoia, tē vai ra tā tātou ʻohipa. Nō te reira, te poroʻiraʻa, te mau uʻi ʻāpī, te mau māmā ʻaita e ʻohipa, te mau taʻata atoʻa e, nā reira te pāpā, tē hiaʻai nei ʻoutou e haere mai haʻapiʻi i roto i teie nei peho tō mātou nei, tē ani ra vau ia tātou, tē piʻi ra vau ia tātou, rau noa atu te huiraʻatira e ʻere Faʻaʻā anaʻe, iritihia teie nei faʻanahoraʻa, nehenehe te mau taʻata atoʻa, te huru o te taʻata, e haere mai i roto i teie peho rimaʻī nei tō mātou, tē vai ra te mau tāpura ʻohipa tē faʻanahohia mai, e nā tātou te reira e haere mai, i reira e nehenehe e hōroʻa atu ai te mau haʻamāramaramaraʻa atoʻa, i niʻa i te mau ʻohipa atoʻa tē faʻanahohia, mai te peu ē, i tō ʻoutou e tauʻahia te haere mai fārerei, tē hōroʻa nei au tāʻu nūmera niuniu, 89 53 65 02. Tāpiti faʻahou ra vau, 89 53 65 02. Māuruuru maitaʻi.